Bonjour et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue dans l'émission Clip pou zot, l'émission où nou mèt an avan lé zartis, lé pèrsone lambda é ke, bin, i èm fé plézir lézot zartis osi, in. Donk, bonjour Cindy. Bonjour Christelle. Vous allez bien ? Ça va, ça va. Ça va. Non, mé la, ou té pou dir amoin, i fé bizar d'èt la san Kevin, in ? Ouais, très. Anfin, si, in, mi di Kevin, de tout fason, la, ou lé la avan Kevin, ou sra la apré Kevin, ou sra la avèk Kevin, sra parèy. Voilà. Donk, du kou, la, nou shanj in ti pé de kontèks. Donk, zordi, nou parl in ti pé dé shanson ke la mark aou. Oui. Dé shanson ke la fé plézir aou. Oui. Donk, san parl de sa, parl amoin in ti pé de out parkour. Ou la komans shanté koman ? Sé sirtou sa la késtion. An fèt, ma la komansé, té dan la sal de bin, konm tout le moun, in. É Kevin té dan le salon, li di, té, bé, gingn fé in afèr avèk ou, an fèt. Mi fé, non. Non, ma pa... Ah, li lavé zamé antann aou shanté ? Non. É mi té antrinn shanté Dadju. Dakor. Voilà, donk, konmsa. Apré, li di amoin konmsa ke, bin, i gingn bien fé in afèr avèk ou, an fèt. É sé la ke ma désidé, bin, on fé in duo ansanm, koi. Éséy in ti kou, nou va oir si i marsh, si i marsh, si i marsh pa, lé pa grav. Mé voilà, nou la fé pou le kif, voilà. É finalman, la bien marshé. Oui. Donk, tout i èm bien, an fèt, le duo Kevin é Cindy. Sé sa, oui. Ouais. É konm i dizé Kevin, in, oubli pa ke Cindy, sé pa la fanm de Kevin. Cindy, sé Cindy. Sé sa. Voilà, donk du kou, èl i pé shanté osi tousèl. Oui. Èl i pé shanté, ba, avèk Kevin ou avèk d'ot pèrsone, in. Si néna lé zartis ki demann aou, ou pé touzour fé osi in ti, oui, in ti medley, in ti son avèk. Voilà, ma lé ouvèr a tout, koi. Oui. Voilà. Donk la, la promièr shanson k'ou la di amoin k'ou té vé, sé Cédric. Cédric Analyse. Ouais. Bon, apré, mi koné pa si lé péjoratif de touzour dir sa, in, parske, ba, parèy, in, Cédric i fé touzour parti. Voilà, Cédric, sé Cédric. Voilà. Donk, i fo zamé, an fèt, repartir sur Cédric de Analyse, mé sé Cédric. Donk, la shanson, sé Si ou vé. Si ou vé. É la shanson i parl de koi ? Ba, an fèt, la shanson i kont bokou pou moin parske sé la-dsi ma rankont Kevin, an fèt. Té la promièr foi ke mi voyé Kevin. É ke la toush amoin d'in manièr ke mon kèr la fé boum boum, koi. Ah, le kou d'foud, la. Voilà. On pé dir le kou d'foud, le kou d'kèr an mèm tan. Ah, la tout, la. Ouais. É donk, sé koi le promié mo li la di aou ? Alor la, késtion pièz. Bonne question. Mi poura pa dir sa a la télé, mé bon. Ouais, voilà. Donk, du kou, li la mark aou kan mèm. Voilà. Li la di aou kékshoz ki la mark aou. Oui, très, jusqu'à l'heure. Non, mé inkièt pa, kan Kevin i vien, kan Kevin i apèl aou, i mark aou de tout fason. Donk, nou ékout in ti kou la shanson de Cédric, in, Si ou vé. Ouais. Donk, nou rogard sa tout de suite. Kevin, koman i lé ? Koman i lé ? Koman i lé, sa va ? Sa va bien ? Ah, atann. Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, ke sé moin ki alonz akoté tou, mon léspri sa va loin. Mi atann le bon moman. Pétèt ke domin mi nora le kran, pran mon kouraz pou dir aou tousa. Dan mon rèv lé évidan. Mon lé zié k'ou poura pa fé otroman k'èt amoureuse de moin, sinon mi voi pa koman la vi i pouré akord amoin d'èt éré. Si koté moin, moin na poin sèl ke mi vé. É si lokazion lé la, mi voudré sèlman dir aou rienk in foi. Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, ke sé moin ki alonz akoté tou, mon léspri sa va loin. Dan mon kèr na la plas si ou vé, ou tousèl i gingn rafistolé tout, kan moin lé pa bien. Kan défoi Défoi mi imazine mi anbras aou, mé sé moin ki alonz akoté d'ou. Èske ou vé de moin ? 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 Konm si té pa sifizan, na tèlman de moun i vé èm aou, ke dan tousala sé moin pou va pa. Mi romark de tanzantan, la gété lé la kan nou anou, mèm si mi gèt in pé plis ke sa. Mé va arivé in zour nou sra tousèl, tou lé dé, é ou va oir ke sé moin sèl ou vé. Si zour-la i ariv pa, mi voudré sèlman dir aou bien kèlkefoi. Dan mon kèr na la plas si ou vé, tousèl i gingn rafistolé tou, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté d'ou, mon léspri sa va loin. Dan mon kèr na la plas si ou vé, tousèl i gingn rafistolé tou, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté d'ou. Èske ou vé de moin ? Dan mon kèr na la plas si ou vé, tousèl i gingn rafistolé tou, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, é sé moin ki alonz akoté d'ou. Èske ou vé de moin ? Dan mon kèr na la plas si ou vé, tousèl i gingn rafistolé tou, kan moin lé pa bien. Kan défoi mi imazine mi anbras aou, sé moin ki alonz akoté d'ou, mon léspri lé loin. Ében, nou lé la, nou lé ankor la, toujour avèk Cindy. É la, Cindy, donk, kan Kevin la fine mark aou konmsa la, kosa zot la désid fé ? Fé in ti shanson zot dé avèk. Sé sa, oui. Ouais. É zot shanson, bin, sé zot la ékri ? Sé li la ékri. Sé li la ékri ? Oui. É ou la donn kanmèm out ti opinion a koté kanmèm. Oui. Oui. Parske... La donn dé mo é apré, sé li la tradui la shanson, tousa la. Mé ou koné trè bien ke kan in fanm lé a koté, kan li antann in afèr i plé pa li la, li va dir tout suit. Mèm si li di pa, de sot figir, li voi. Ah oui, sa. Sa lé otomatik, sa. Ouais. Non, bin la, ou la ékri in shanson, anfin, zot la ékri in shanson. Nou va dir, bin, nou va dir zot dé la ékri la shanson kanmèm, parske zot lété avèk. Mé parske zot la konsèrt azot kanmèm avèk. Donk, zot la ékri la shanson, sé Main dans la main. Main dans la main, oui. Mé Main dans la main, poukoi ? Parce qu'en fait, notre début de relation, navé beaucoup de monde, i croyait pas en notre amour, en fait. Ils voulaient mettre tout le temps le bâton dans les roues, tout ça là, et du coup, nou la mont azot ke main dans la main, nou avans toujour. Peu importe les obstacles, peu importe ce qui se passe, ouais. Parske lamour lé osi for ke sa, ke ou vé vréman avansé avèk Kevin. Ah oui. É pi, i fo dir, bon, apré, mi koné pa tro sé, anfin, son karaktèr, hein, mé Kevin, sé in bon gars kanmèm. Sa va, néna in ti karaktèr koshon konm tout le monde, on va dire, mé sa va. Sa va, sa va. Voilà. Ou gingn redrès ali tanzantan. Oui. Donk, du coup, zot la ékri Main dans la main, justement, pour montrer un petit peu aux gens que, bah, sé pa parske zot i kroi pa à, bah, ce binôme-là, hein, parske peu importe, hein, koman ou lé, koman ou resan aou, koman lé jan i voi aou, mé tan ke zot lé bien, sé lésansièl. Ouais, c'est ça qui compte, voilà. Donk, peu importe ce que les gens i pans, on s'en fout. Zot i marsh main dans la main. Eh oui. Eh bin, nou regard sa tout de suite. Donk, Cindy é Kevin, Main dans la main. Mi rapèl ankor, moin té pou pléré. Tou lé soir, mi té gingn pi somèy. Mi tourn, mi vir, aou mèm mi voulé. É zordi, kouraz pou avansé. Nout lamour. Nout lamour. La min dan la min. La min dan la min. La min dan la min. Na la fors pou avansé. Na la fors pou avansé. Moin mi èm aou. Moin mi èm aou. Moin mi èm aou. Mèrsi, ma chérie d'amour, ou lé la pou moin tou lé zour. Malgré lé zobstak la vi, ou la zamé lès amoin tonbé. Ou lé la limièr i éklèr mon kèr. La vi lé gayar. Kevin, toi, tu n'as pas fait pour ça. Ah, ben sa sé mon bipèr, sa i agard amoin sa. Mon ti kamarad, mi di aou konsèy, apré, au revoir. Nout lamour. Nout lamour. La min dan la min. La min dan la min. La min dan la min. Na la fors pou avansé. Na la fors pou avansé. Moin mi èm aou. Moin mi èm aou. Moin mi èm aou. Nout lamour. La min dan la min. Na la fors pou avansé. Moin mi èm aou. Nout lamour. Eh ben, nou lé toujour la, é ankor la, toujour avèk Cindy. Donk apré Main dans la main ke té fini bien pasé é tou, pou mont demoun justeman ke zot i pé avansé, zot dé. Surtout avec la différence, en fait. Ouais. On avait beaucoup de jugements parce que lui, il est handicapé et moi, ma lé ronde. Voilà, on avait beaucoup de jugements là-dessus et on a fait voir azot que na pa bezoin de sa, quoi, voilà. Peu importe, oui. Mais tout lé dan la tèt osi, hein. C'est ça. Oui, tout lé dan le mental. Ouais. Donk si ou kroi vréman sèt amour-la, donk ou koné k'ou pé avansé, bah, épi sé mintnan aou, anfin, ou èd ali par rapor a son andikap, mé li èd aou osi par rapor a ot shoz. C'est ça, c'est sûr. Donk sé le soutien moral surtout ki kont. C'est ça. Nou shèrsh pa si zot lé bien pou alé dansé tou lé zour, si fé la fèt ou koi ke se soi. Zot lé bien. Voilà, nou lé très, très bien ensemble, voilà. É i fé konbien de tan zot dé lé avèk la ? 6 ans. 6 ans. Ouais. É i fé 6 an ke demoun i kritik azot. Moin, mintnan, bon, apré, si i kritik, konm i di, mon do lé larz. Donk, voilà. Ouais. Non, tan ke nou avans, konm i di, main dans la main, sé sa ki koul le plis pou moin, donk voilà. Donk la, sé bon. Ferme les yeux. Ah là, oui. Oui. É ferme la boush osi. Voilà. Parske fo pa kriyé, fo pa kriyé, fo pa juré, on va dire, hein, fo pa réponn le mal par le mal. C'est ça. Donk la, nou lès lé jan parlé. É donk, justeman, nou néna in shanson la. Ouais. Deira. Ouais. Deira. Alors, le titre, mi lé pa tro sir. Alors, c'est Chelou. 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 Oui. É chelou, poukoi ? Comme elle dit bien dans la chanson, na tro de voizin ki èm tro kozé su le moun é tout sa la. Na ninport ousa, malérèzman, ou va alé ayèr, ou va trouvé toujour dé voizin ki va koz toujour dési ou mèm. Donk, i fo montr azot, justeman, k'ou lé pli for ke sa. Voilà. C'est ça. Oui. La ou sort déor le matin, ou mont la joi, la bone imèr. Ah oui, ah, moin, oui. Pa lé ke sa. Pa lé ke sa, ouais. Mèt la mizik a fon. Ah oui. Zot i sort, zot i bouz. Ah oui. É kan i voi k'ou avans, sé la k'i di, ah ouais, bah, finalman, non. Ouais. Finalman, sété pa... Ou pé kozé, ou pé pa kozé, èl i avans toujour, donk, voilà. Ouais, sété pa le bon jujman ke zot la u. Voilà. Oui. Apré, bon, défoi, lé tro tar. C'est ça. I fo ke la pèrsone i ariv osi a dir pardon. Mé bon, lé rar sa mintnan. I trouv pi demoun konmsa. I trouv pi sa ? Non, non, non. I trouv pi ditou. Donk, du kou, sé pou sa Deira la ékri sèt shanson-la, moin osi, mi pans, hein. Parske li koné trè bien koman lé jan i lé isi. Anfin, pa forséman ke isi, hein, mé in ti pé partou. Donk, zot i koné ke lé jan, bah, justeman, i èm bien kritiké, i èm bien mal parlé. É ben, ke, ben, défoi, sé akoz de sa ke lé jan, ben, lé voizin d'à koté, ke lé pa bien, hein. Ouais. Donk, ou fo pa rès anfèrmé shé ou non pli. Sé sa, néna in pé apré va viv an mod sous-marin. É sé pa sa k'i fo fèr, an fèt. I fo fé voir k'ou lé pli for ke tout, an fèt. É k'ou lé bien. Voilà. Oui. É ke, ben, lé pa grav. I atin pa ou, an fèt. Ouais. Lé pa grav. De tout fason, parl. Voilà, i atin pa moin, donk, sé pa grav, oui. Apré, sé vré ke néna dé mo ou dé jès ki pé blésé. Mé i fo montré zistoman ke, ben, ou lé pli for ke sa, ouais. Ouais. K'ou lé pli for ke sa, é ke, ben, malgré tou, ou néna kan mèm la fami lé la, lé zami lé la, é ke, ben, ou avans. Sé sa. É ke, ben, lé voizin, lé pa grav, hein, li abit zis a koté, sé pa grav, hein. Ah oui, de tout fason, si lé pa bon, i déloz, konm i di. Oui. Bon, voilà, le premier qui déloge, vas-y. Nou ékout in ti kou la shanson de Deira. Alors, c'est Chelou ou Chelou tout court ? Chelou. Chelou tout court. Donk, nou ékout la shanson de Deira, Chelou. Pourquoi t'appelles les keufs ? T'as qu'à me dire si tu veux venir à la teuf. Ah, ah, pourquoi t'appelles les keufs ? T'as qu'à me dire si tu veux venir à la teuf. Ah, ah, ah. Dans mon quartier, il y a des voisins chelous. Des fois, ils me disent coucou, mais je les sens pas du tout. Il y a un truc chelou. Dans mon quartier, il y a des voisins chelous. Des fois, ils me disent coucou, mais je les sens pas du tout. Il y a un truc chelou. Ah, dès que je mets le son, j'entends les pimpons. Ça frappe à ma porte, il faut baisser le son. Monsieur l'agent me donne un dernier avertissement. Et il me dit que c'est la dernière fois pour les placements. Oh, mais qu'est-ce qui se passe ? Qui a pu faire ça, mais qui a eu l'audace, hein ? Mais qu'est-ce qui se passe ? Qui a pu faire ça, mais qui a eu l'audace, hein ? Peut-être la voisine d'en haut, le voisin d'à côté ou bien la voisine d'en face. Moin, mi na zéro blèm pou banna, yèm la di la fé, étonn pa moin banna la fé sa. Banna i yèm voir aou kan ou lé dan lanbara. I fo k'ou fé atansion a tout lantouraz. Dans mon quartier, il y a des voisins chelous. Des fois, ils me disent coucou, mais je les sens pas du tout. Il y a un truc chelou. Dans mon quartier, il y a des voisins chelous. Des fois, ils me disent coucou, mais je les sens pas du tout. Il y a un truc chelou. Ah. À chaque fois que je fais la fête, je vois que ça t'embête. Il faudrait rajouter dans ta vie un peu de paillettes. Chaque fois que je fais la fête, je vois que ça t'embête. Il faudrait rajouter dans ta vie un peu de paillettes. Oh, mais qu'est-ce qui se passe ? Qui a pu faire ça, mais qui a eu l'audace, hein ? Mais qu'est-ce qui se passe ? Qui a pu faire ça, mais qui a eu l'audace, hein ? Peut-être la voisine d'en haut, le voisin d'à côté ou bien la voisine d'en face. Moin, mi na zéro blèm pou banna, yèm la di la fé, étonn pa moin banna la fé sa. Banna i yèm voir aou kan ou lé dan lanbara. I fo k'ou fé atansion a tout lantouraz. Dans mon quartier, il y a des voisins chelous. Des fois, ils me disent coucou, mais je les sens pas du tout. Il y a un truc chelou. Dans mon quartier, il y a des voisins chelous. Des fois, ils me disent coucou, mais je les sens pas du tout. Il y a un truc chelou. Ah. T'as qu'à me dire si tu veux venir à la teuf. Ah, ah, pourquoi t'appelles les keufs ? T'as qu'à me dire si tu veux venir à la teuf. Ah, ah, ah. Eh ben, nou lé toujour la é ankor la. Donk sa, sé la fraz fétish de mon papa. Donk toultan, a shak foi k'èl i fé lé zémision, nou lé ankor la. Sé sa, voilà. Donk du kou, mi repran sé fraz. É donk, du kou, sé osi la shanson k'ou la ékri, ou ? Oui. Voilà. Ou la ékri. Enfin, sé Kevin toujour la ékri. Oui. Moin, mé ou lété toujour la ti tèt pansant a koté. Voilà. Ma donn ali la baz, é sé li ki la aranzé tout apré. Ouais. Ouais. Donk, é la shanson, sé pou out papa. Oui. Out ti papou. Ah, mon papouné. Ah oui, i fo dir, hein, é ke lé papa lé trè inportan. Ouais. Si banna lé prézan, banna lé trè inportan. Eh oui. Sé in baz ke, ben, anfin, sa répèt amoin, lé trè inportan é ke banna i fé viv aou, fé grandi aou. É on va pa dir, hein, san momon ou viv pa. É san papa ou viv pa non pli. Voilà. Apré, bon, défoi ou surviv san papa, malérezman. Mé sé vré ke, ben, san papa, ou la poin se, parske momon lé trè strik. Momon i aprann aou lé baz. Papa lé la, li pas in ti pé a koté, li di konmsa, ou na le droi de fèr, mé par kont, fé atansion, hein. Voilà, li mèt toujour an gard. Oui. Voilà. Li donn aou dé zanekdot osi. Sé sa. Oui. Li rakont aou in pé son vi. Oui, oui, oui. É défoi, ou vé pa ékouté. Non, mi vé pa. Parske zistoir lontan lé pa parèy, hein. Ah non. Donk, out papa, out ti papouné. Ah oui. Oui. É out papa, koman i apèl ? Jean-Jacques. Jean-Jacques. Jean-Jacques lé la, li, Jean-Jacques la fé kui manzé pou nou la. Bin, in bon rougay sosis. Jean-Jacques, li vien toujour, li lé toujour la pou épolé. Eh oui. Oui. Li lé toujour la pou moin, an fèt. É li la toujour été la osi pou Kevin. Sé sa, oui. Oui. Parske i fo pa oublié de dir ke lé papa, malgré ke zot lé pa forséman la toultan, zot lé la dan lé bon moman. Eh oui. Dan lé gro moman k'i fo ke, bin, sé le soutien. La mienne, li lé la dan lé bon é dan lé mové. Dakor. Voilà. Li fé la fèt avèk, épi, si néna in problèm, li lé la osi. Li lé la osi. É bin la, nou fini sa avèk sa. Donk, Cindy, mèrsi bokou. Merci à toi. Mèrsi, parske, bin, la, zordi, nou la été in ti pé pri de, pour, anfin, je sais pas c'est quoi l'expression. À dépourvu. À dépourvu. À dépourvu. Oui, mi kroi. Je sais pas, on n'est pas très français, nous, débat, non, non. Donc, voilà, donc, la pri anou su le ta. Voilà. Oui, la oblij anou in ti pé. Voilà. Fé tout de suite parske sinon sa nora pi le tan. Donk, mon papa amoin la di sa, hein, donk, oui, oui, oui. Moin té la. Oui. Donk, bin, nou ékout tout de suite la chanson de Cindy, donk Mon papa. Mé avan sa, mi tien a remèrsié aou parske fransman, bin, merci à toi. A shak foi ke zot i vien isi, ke se soi ou, ke se soi Kevin, zot lé trè bienvéyan. Zot i fé atansion a koman demandé sèrtin shoz, a koman, justeman, organizé, an fèt, tout lé zémision ke nou fé isi. É bin, voilà, sé in gran plézir de retrouv azot a shak foi isi. Merci beaucoup, c'est gentil. Épi, bin, nou retrouv, hein, konm dabitid, hein. Pas de souci. Épi, bin, nou, bin, zis avan sa, bin, nou di anou konmsa au revoir, épi nou retrouv la proshèn foi. É zot i regard le clip de Cindy, Mon papa, zis apré, bin, lémision ki fini sur Kanal Austral. Mi rapèl sak ou la travèrsé, ou la galéré, ou la pléré. Sorti, fo pa larg le konba, mon présié papa, mi vé ou rès la. Trakas pa pou moin, moin sra toujour la pou papa. Trakas pa pou moin, moin sra toujour la pou papa. Papa, ou koné mi èm aou for. Papa, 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 sé ou mèm mon rékonfor. Papa, mon papa. Allô ? Oui, José, sé Cindy, sa. Oui, Cindy. Ouais, sété pou voir si ou gingn désann pou papa. Papa i fé la fièv, li lé pa bien ditou. Ah, bah la, mi gingn pa la, mi travay. Mi pasra in ot foi. Sé bon ? Ok, bah, lé bon, alor. Té rès dan li, la fors ou navé pu, malgré tout sa, ou la surmont sa. Koman demoun i pé jijé de out éta, zot i remark pa. Trakas pa pou moin, moin sra toujour la pou papa. Trakas pa pou moin, moin sra toujour la pou papa. Papa, ou koné mi èm aou for. Papa, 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 sé ou mèm mon rékonfor. Papa, mon papa. Té anpèsh pa ou souri la vi, é dan out kèr néna léspoir. Li okip son labitasion, é sa sé son pasion. La fèt li té mank pa, in bon vivan mon papa. Trakas pa pou moin, moin sra toujour la.